ithumwui khayāshi khangayiya Chief Guest, Honorable MLA 44 AC, Shri Ram Muivah, retired IAS, Shrimati Zuringla Kengku, IAS, Deputy Commissioner Ukhrul, Shri Ringting Hongtri, MPS, Additional SP Ukhrul, kala ajawui Chief Functionaries, Shri Shanngam S, IFS, Divisional Forest Officer Ukhrul, kala DLOs bing, kala Shirui kha hiwui awunga khani, Hanglu wungnaobing, kha hiwui yaokahoma, longnaowui kathānabing, kala rāzang kahaiya ram hiwui leikashiya ithumnao saikorali salam khami eina ngasoda 74th Van Mahotsav kajiya Festival of Forest hiwui program hili welcome sādalei. Ajawui invocation by Reverend Dr. Ringphami Kengku, local pastor, nana rākhamihaoranu. Zimiksho hi nana Varivara program hi haokaphok eina tuida, Varivara katak mashungda, Varivara manglā katharan ngasomashunga eina, soda atam sāsāmilu da, Varivara naongarā manglā katharan ningshida seihā kasāna. Amen. Zakmai kachitheina presentation khana leishilāk eina ngarānhaidalei, atam midalei arui. Arui ishina thālāk eina aja functionaries bingli mamlai kapai presentation nao teomeikha leilei. Chieina ishi sāpaikha awunga khanina vāshokmilu. Ishi flowers bing kala presentation bing ready sāmilu. Chieina rimeikapta ajawui Chief Guest, Kuira Ram Muivah, IAS retired, Honorable MLA 44 Ukhrul AC. Ana mangā vāshokmida, awunga Azeba Soyo Wungsekna presentation chi miranu. Photo session khuibing chi namathāda khuimilu, mark zangpaira. Hi memorable sālāk kahai aja zimiksho hi. Kuirumva Zuringla Kengku, IAS, Deputy Commissioner Ukhrul. Kuira Shanngam Shali, IFS, Divisional Forest Officer, Ukhrul Forest Division. Kuira Ringting Hongtri, MPS, Additional SP Ukhrul. Aja rāzang vang, ringphālāk eina khuimilu. Chieina ngasoda Khayāshipaiya saikorali Shirui ramnaobingwui leikashi salam saikorali khami ngasoda wonwui khami eina khalei saikorali nathumna shimli khung chitharan Shiruina support sāchingda chi mangai khami sāpai. Forest environment kala langmeida thingrong khalingwui kankha hi awui thotli ana makhuishairu, ru sārila, naothotwui vang sang khalingwui program hi hada sāda khalei hi sokhangai eina ngasoda sāli ningshi kachungkha lei, phongshokmida leiya. Ishiwui guest of honor DC sāmida khaleiya Madam Zuringla Kengulila ningkashi kachungkha phongshok eina ngasoda welcome sāda lei, ot ngalang sālāk sāla lei, thāda rākhamiwui vangla kakatom atam kachida ithum avula kasāda kala naongarāli ithumli yangsangkhami hi awui eina tamkhui ithum. Ningshilāk haira nana rākhamiwui vang kala ishiwui SP Ojā Ningshen marāru sālala awui additional SP Ojā Ringting Hongtri, MPS akhana, ana ops, additional SP ops singda khaleina. Concern sālāk eina thingrong khaling, thingrong akhawui value hi khikhala kaji hi theishingkhuilaga kharāna da inava chithāda shitsanglaga, ina tuikhu akhamang hānglaga nathum iwui message hi kupsanghaowa, shepshi tui eina ina hāng. Shepshi tui eina, we do not inherit the earth from our ancestors. We do not inherit the earth from our ancestors. we borrow it from our children. Awo ayina ithumli phāringmikahai kharar ngahong lan hiyākha hi ithumwui yer, arui arui ithum pamda khaleiwui yer maningmana da hāng, shapshina da. Kha ithumwui naothot arāzāwui, ithumwui pokhui kasāna. Sāda hāng. Chiwuivang eina aja zimiksho ithum naothot, ithumwui naongarābing kala arāzābingli leishi phalunga jiakhava athumli pokhui kahai lan hi atar athei mathei masaklaga haimi haisa kaji hi iwui short message akha ithum saikorali 74 Van Mahotsav hi phāmeida. Aruiva Shirui Baptist Church na leikashi pāngrān teomeikha sāngai chilei, chieina atam midalei Shirui Baptist Church. Rimeikapta ishiwui chief guest, achiwui chief guest sāmida khalei Shri Ram Muivah, Honorable MLA 44 AC li. Kakhaneli ishiwui Deputy Commissioner Ukhrul District, Shrimati Kenggu Zuringla IAS. Kakathumali Shri Shanngam S IFS, DFO Ukhrul. Ningshilāk haira. Aruiva ishiwui speech from Chief Guest, Shri Ram Muivah IAS retired, Honorable MLA 44 AC, sir na atam khuimiranu. 74th Van Mahotsav thingkhaling rāzangkhami vang, nathumli ningshida mararmanei. Ithum khokkha yangkasāda thing hi yangsa kaji hi, ina nathumli hi appeal sāngaidalei. Aja haophok eina matangda, zingkum kachida lingpai sāsa kaji hi, ina hāngngainei. Thingkhaling maram teo hāngngaidalei. Chinese wui civilization hiva Confucian, hode Confucianism. Khiwuivang khala jilaga okathui awo ayi atamli thangmeimeikap kaji ma chi Chinese Confucius na. Ana hāngkahai thangkhamei tui tarākha lei. Ava thangmeinaida awui tamkachithei chieina Chinese civilization hi kachangkhatta Confucian civilization. Ana hāngkahai akhong akhamang hāng phaningungdalei. If you plant for 10 years, plant paddy rice. If you plant for 100 years, plant trees da chang. Confucian kahāng chi, kayākha mashunghao. Nathumna zingkum 10wui vang plant sāda leiakha mā linglu, mā songlu. Zingkum 100wui vang chungchida leiakha thing linglu da Confucian kahāng chi, mashunglāka da khuiva. Tangkhul kaphung hi, arui thingrong makakhar hi, tarala thenghaira, climate la ngacheehaira. Wuk khananglāk haina. I nganuilāklaga Shokvaoli kapam chi, 1964, 65 da leira. Ramvai iram ngachai chi, kongrabing chi, kong thāda longya. Ishi luili vāakha ishāvāna Thoubal kongli maningla kongra chili khailen hiakha, khai kachungchung pengkai khuila khuida ya. Kongrabing chi ithumwui sokpai, khongphā, sākhavai, khathing, ngathā chila tarāra khar. Mathira chi, pangtheili chungna khar singda lei. Kumpeida chiwui waterfall chi, yingwui eina katā kongra chi. Kumpeida ngathor ngazin waterfall akhon chi shāra chi, yangluilāklawui eina. Aruiva thengcheng haira. 1976, 70 li, 70 jira. I Hungpungli boarding li kapam chi. Hungpungwui Sacred Heart li kaphung tonli leidala. Kha kumpeida kongrong chi, kongra chi. Kumpeida. Ngathorpilala water khalong akhon sā. Ngayāpilala, kaphung tonli chara mavātmana ya. Arui Father shiwui Sacred Heart wui pukhri chi, thāda pemthu pemtaida longya, tara chi. Hāngphai maleimana. Laga chiwui kaphung ton chili apple orchard. Apple chungna mathei kaji. Chieina arui mini secretariat wui opposite wui leida wui DC office chi, chi orchard sāsāda, apple orchard. Shiwui kashungda apple mathei kaji chang. Ithumna Hungpungwui ngarāluili yaothuivā kachang, kongra chithāda kumpeida long chi. Laga kongrali vāhaiakha Nanithei chunghaida, Nanitheiwui khangayam akhut chi. Thāda kongra katonga nganamya, Chinithei, Mawuithei, Mayangthei, hāngkhavai ma kumpeida athei samphangya. Ithumwui Tangkhul ngalei hiva chang, apam khangatei ngateiya. Awui atamliva yāmkhui sāda kam sāchinda, square kilometer akhali shimkhur akha shaishi chi samphangserra, amingla malaira, ngayungna, hanchanham, khangateitei, phasā hāngkha, phasā kahāngwui herb leida. Khikha thorn, teokha shoklaga chang. Seisā hāngkha, seisā kahāngwui herb lei. Except hanthotha poppy maningla. Thāda ramchingli samphangserya han saikora hi. Sāshangya kathāda. Sā thāda kapui. Ithum shoring luilaga pam chi. Sāshangai ishāvāna thora khali hongli vai kachang chao chi. Akhamang kapu khani khunge, ishong akhang ishong kapuda. Akashilaga kapli. Chao khanini kapta chinda. Ui, thāda sāyu vāyu makhapā chi chang. Kongli, ishi kongpheili pamhaida, Thoubal kongli vārāvai chi. Ngalānaobingna thāda ngalung akhurli apāng chi khuizanghai chang, rao hili thāda tukhuimana. Ngalung akha tungli ngalung athamhai kachang, awui church shishaina khai chi thāda chishok chidala. Thākha chida party na avu puida khunge. Chi atamli bleaching powder marāra sāda teo themrei sā. Bleaching powder marā chieina kong hi khaina pui chidala. Ithumna ngayili yanghaiva, hithāda silver machu shoklaga chang, yongzat chi theiya. 1980s li bleaching powder rā chieina, pora, pora eina kong heksang chang, kilometer 10wui stretch hi, all living organism thiserhaowa. Chieina khai kuphaida, bleaching powder kasang eina. 1960s liva Thoubal kongwui ringkaphā chi khai puithu puidaya. Ithum lui khavā chi han khuiphungmana, zatmang khuiphungmana. Ashama phazāura jiakha ishāmeilongna gelatin stick chi bottle li sangda sangra, kathingli sangda sangra, awui fuse chili sālaga, mei chi sailaga fuse li kapra. Mei chuiakha, thāda meili heksangakha khai chi thāda sokhaina phungda, gelatin stick. Ojā Shanhan contractor na mida gelatin stick chi. Khai chi thāda rao hili samphangya. Mangvuror thāda ishāvā kato phishina, apāngli hok thāda mili kachi khai rao chi. Ahui lili ye scale chi. Chi ruishaiakha seluiwui ahui kashai thā chi, lili chi. Laga khuivāphā kachang, khui lili yangkokli hakmida. Ojā Shangrihan contractor akha VIP thāda khuichinda lei. Ithumna shaikhangai chi shaira, khai hili chao khui chi, awui gari Mahindra chi puida phungta phungta ngasak chili. Ojā Shangrihan Muivah rā kachang. Chithāda chiwui okthuiwui lan chi shimān sāra jinda lei. Shirui kashong aja ithumna shiruili thingli ngaphok hi, hiwui significance akha lei. Achālakha Shepshibingna kakapi, William Bentinck kakapi, saikorali shirui kashong hiva Tangkhulwui part of our nation kaji hi. Haolalila shirui zanglei, shirui kashong. Khararchanlila shirui kashong zangsera. Chieina shirui kashong hiva Tangkhulwui right in the center li chuimeikap chi kaphungna. Hiwui eina Jessami kilometer 100. Hiwui eina rāki Lairam Khullen kilometer 150. Chieina hiwui eina rā Tatupi 100. Hiwui eina rā Kachaophung 150. Shirui hina center lākya. Laga ithumwui ngashanli, ithumwui haola, ithumwui awui khararchanli, folk tale li, ithum mapāli, katonga shirui kashong mapan leimana. Kala Manipur alpine forest hi shirui mangda. Alpine forest kaji hiva, thingrong kharlaga chu atungli, thingrong makakhar khangai chili alpine forest hoi. Alpine forest number 1 shirui kashong, number 2 phangrei, number 3 harvā khangai, number 4 ara khikha, ara thingshong ningchao chi sholi kala ningthiu kaphung chi. Chieina arui Pushi, hibing hi alpine forest hoi. Switzerland li ngaraichā haina. Chieina ithum hi kum chila thingling hai sāsa, thing hiva, thing khaling hiva athang itao sangna haoda, Van Mahotsav, ngahongwui phanit kachina, ngahongwui khararwui phanit. Thing khaling phanit thāda sāsa, kum chila phanit thāda thing linglaga, ithum apam hi thāda number one tourist destination sāsa kaji hi, ina nathumna hānghaina. Tui khangatei khangarā, khararchan sāngai tarākha leiakha, ajawui purpose thing khaling hi sāhaoda, i hili tanghaowa. Nathum saikorali chingri eina ngatāmi vang ningshilāk haira. Now you.